kene inut alongsi rin phli phli avelo, Sonjoy Terang asang nangkepi ke. Lasi laphan kejok ta kroikrelo, nima ta kroikrelo. Ante nangtum ke non nangkele achiklo pen abangke hadak tong en unji pulo ma, mate hadak ke en damdelo pulo, ante nangtum ke matha ve? Lapulo mo bor kangbura kaningje atenglo. Bor kangbura ningje atengsi kroi nangkokpo netum ta. Nangtum aning kemathadet abangke koson, aning kehangdet abang? Kroikrelo. Ini kevanpo abang vanthek atum vanpo. Mane the te, emethang kemehum anja ta me ke-en dampo. Prang prang ason. Sitame la Sonjoy Terang abang lo ke klem longlelo. Klem longlelo la Sonjoy Terang abang. Mar, non phidong lo ta, ahut pen lini, ahut pen lin thama ave ya. Laso long de, pisi kom hek ma pu, titi mathadet. Ene ke lin pho bo kelongdun nangji aron ke. Lin pho longdun dun ma? Lin pho, la, long de ti ahut pen lin thom, ahut pen lini sang ave ya. Nangmen chethan tha. Thong Teron. Ari ta sik tikok. Lekin ka me de ka yo tekok lap ya. Ne avelo, sapi saburan ta avelo. Pen ke torte ta avelo, anjir ta avelo. Ne chadi bo ya lo ya. Kesung thekthek lo ti. Tangte nangli la tekok tiki atangka ke. Ha, na ta long de. La ta nang, na labangso abangphu si klem iklo ma? Kalang na. Nang no, sang na klem ho ba. Ala Sonjoy Terang ho ba. Ningkan ko-an nangliphan ason patangka nangpipe ke? Ningkan phli pho ba dolo. Kalang de. La jo he dong ada ma ko ya la ya. Ration card along nangmen do ma? Ration card along nemen do. Oh, nangmethang sang cho-en longle hodai ta. Nangkangchik amen si pu dun. Net ave ave. Ningkan kethom dolo. Netum ke jangring than ni tan tum ke. Latum ke jirkle bang kethom det jangring. Oh, nangtum banghini ta jirkle kle lo ma? Oh, nangtum banghini ke asang a-card along ke amen dolo. Ke sang nangpipedet, sang nangpipedet titi. Pipedet titi. Kan hini lo kan le nangpidunlo, nangpidundet titi. Nangtum nangmen kopilo bo? Aron Terang. Nang ke? Konini Terangpi. Anke non nangtum kechobom ke konat asang lo? Ne pisar atum alongsi chodun do. Anke non nangtum kopilo kar-i ke, nangtum kematha kosonlo? Mane sang long nangji, anpen la long ke-en damdelo pu tong matha ma? En damdelo si mathalo. Ako asang abang ke long nangji? Belek along tame en ke-en damdelo latum along ke. Latum along lo ke-en damdelo. Asang abang ke nangpi nangji pulo ma? Netum ta chomoidet ke, en nangkok belek along tame, pisar along si chodun do. Lo penanso banghini achipenan lang kelong tang ke, lin phli kelong nangji adim along ke lin pho kelong nangji adim along ke, ilin lin kenangthanpet. Anke osomar aphan ta amen le thapdun ta, amen nanglele lang, pu apoisa kepidunbompo, amen ke kaita nangpalele, anke asang ke lin phli phli si inut ke kelong chotlo. Oh, ante la amen kethap along poisa ko-an anlo nangke-en en ke? Kenelo 500 lo kepi ta. Inut along? Bangkethom pen ke suri chira 100 nangji pulo, seta non ko la 500 nangpinon, anke la mo 600 ke mo nangpithu nangpo pulo. Anke jo akam keklem pen ta nangpachok pipe poisa le pidun ta, anke achiklo yanrang le charju ta, osomar amen nangledunlo ma pule arju ta nanglele lang pupu. Anke la lin phli phli si long unbomlo tata penanso banghini vet. Ke-ong ta long un di akichi vetlo. Ni ko-an plengtanglo la alangtum osomar amen jokdun? Ajak ding olo kepidun ke. Seta charjudunpo longledet tiktiklo. Ningkan isi anbak avelang? Oh, dolo. Dolo ma? Chuning ta pidunlo, anke nanglele. Anke pining abang ke lake non helang he kepidun. Labang ke chininedetlo ne ta. Chuning ta poisa pidun? Chuning ta pidunlo, ako chuning non ke pining pidun. Ta poisa pidun? Pining abang ke 300 avelang. Chuning kepidun abang ke 500, labang ke ne methang si pidunlo. Osomar aphan abang kethom amen si thapdunlo, nangleledetlo. Ke arjudun ta tam apak si longrong tiktiklo. Mane nele dak pen le em klemlo pu jat si nangchethakthak he. Hadak pen nangleledetlo pusi nangchepupu ta. Ne ta hala an abang ke chininedetlo ta keklem nangji adam adim an ke ne ta poisa la-an nang tame chepidundunlo. Ta asang kelong abang ke kaita chiklo jon ta lin phli phli vet lin inut ke. Lasi netum abang ke rat pen ta chekroilo, laso dealer along abang ke en-un-edetlo. Lo manja le em kadokave rat le chekroipet pute manja le en-un nang putame en-unpo. Ako dak rong le kadokave rat atum le cheton pute dak le klem abang do pute daksi chevandetpo pu ya lo netum abang ke. Ke abang ke an-avelo. So banghini achikolon abang kelong tang ke, lin phli kelong nangji adim along ke lin pho kelong nangji adim along ke ilin lin kenangthanpet. Anke osomar aphan ta amen le thapdun ta, amen nanglele lang pu apoisa kepidun bompo, amen ke kaita nangpalele, anke asang ke lin phli phli si inut ke kelong chotlo. Oh, ante la amen kethap along poisa ko-an anlo nangke-en en ke? Ke nelo pharo pho pho lo kepi ta. Inut along? Bangkethom pen ke suri isi ra pharo isi nangji pulo, seta non ko la pharo pho nangpinon, ke la mo pharo throk ke mo nangpi nangpo pulo. Anke jo akam keklem pen ta nangkachok pipe poisa le pidun ta, anke achiklo jan abang le charju ta, osomar amen nangledun ma pu le arju ta nanglele lang pu. Anke la lin phli phli si long-un bomlo, ta ta penang so banghini le. Ke-ong ta long-un ke ati chi vetlo. Ne ko-an plengtang la nangtum osomar? Mane ajak ding ulo kepidun ke, seta charjudunpo longledet tiktiklo. Ningkan isi an bak avelang? Oh, dolo. Chuning ta pidunlo, anke nanglele. Anke pining abang ke lake non helang he kepidun. Labang ke chuning detlo neta. Chuning ta poisa pidun? Chuning ta pidunlo, ako non pining ta poisa pidun? Pining abang ke pharo thom lang. Chuning kepidun abang ke pharo pho, labang ke ne methang si pidun lorlo. Osomar aphan abang kethom amen si thapdunlo, nangleledetlo. Ke arjudun ta tam apak si longrong kepilo. Mane nele dak pen le em klemlo, jasi nangchethakthak he. Tha dak pen nangleledetlo pusi nangchethak ta. Ne ta hala an abang ke chinidetlo, ta keklem nangji adan adim an ke ne ta poisa la an nang ta ne chepidundunlo. Ta asang kelong abang ke kaita chiklo jon ta lin phli phli pen lin ke. Lasi netum abang ke rat pen ta chekroilo, laso dealer along abang ke en-un-edetlo. Lo manja le em kadokave rat le chekroipet pute manja le en-un nang putame en-unpo. Ako dak rong le kadokave rat atum le cheton pute dak le klem abang do pute daksi chevandetpo pu ya lo netum abang ke. Ke abang ke an-avelo. Ningkan kethom he, anke ningkan isi pidunlo, mari ke la ta, amen nanglele angko, puthot aningkan, pining aningkan si angko pidun thulo, la-an si amen ke nangkelele netum amen. Oh, la osomar atum aphan amen kethapdun pu ke ante nangledun phitphitlo ma? Pining si kethapdun lang, sopi aphan abang ke, no pine no bosor avelang sopi ke, ma lasi pining thapdunlo, pining nangleji ne nanglele ne la-an ven. Ante mo pen hala pu nat kipu poisa pidun nang nang pu ko-an lo nang? Pining ke pini lo pharo isi lo pidun nang. Pining ningkan isi ne pinan hani thapdun abang ke pharo pho lo. Anke pharo pho thapdunlo, anke pining yang si nangkele lang, pining abang ke nangledunlo. বুজিয়ে পায়। চাউলটো হ'ব, যেতিয়াৰ পৰা মানে কিবা ৰেচন কাৰ্ড পাইছে, তেতিয়াৰ পৰাই মানে চাউলটো ইমানে পায়, চাউলটো এই কিবা 16 কেজিয়ে পায়। সেইটো কাৰণে আমি যদি এনেকা কাটি থাকিলে আমি বান্ধা থাকিলেও আমি ওলাই ল'ম, ইয়াত নোলাম আমি চাউল। সেইটো কৰিম আমি। আৰু এইটো যোনটো চাউল ডিলাৰ নামটো কি আছিলে? সঞ্জয় তেৰাং। সঞ্জয় তেৰাং। সঞ্জয় তেৰাং। অ, যিহেতু সঞ্জয় তেৰাং লগততো ল'ব নাযায় আৰু। নাযাওঁ আৰু এনেকা হ'লে আমি। চাউল এনেকে পাই থাকিলে গাঁৱৰ মানুহ চবেও নাযায়। এনেকাতো চবেও মানে আমি একতা হৈ পেলাই ওলাই আহিছে। লাগিলে মাঞ্জাত ওলাই ল'ম আমি। To, pini dak Mohongdijo, Dongka Biarong, nelitum Lasang aputhak dak press meet kedo, nanglitum aphan laso nangkehumri thek apot ke nanglitum pherangke abatum aphanta suri suri akardom lo. Lasi nelitum laso a press meet kedo nangkok, kachingvai nangkok ke nelitum la sang ahokpet pen long kelongji apot longledet, laso alam aputhak si nelitum dak kachingvai lo. Anke aphrang pini 2020 pen soselo. Kene laso dealer keklem ke aphrang pen klembom he. Hala abang neli ta pudam le khedelo. Sitame hala keklem tik ahut ta chiklo jon nangpipo, chiklo jon abang ke kep chik nangpipedet. Lason. Anke arjupo cholo. O cooperative sang nangleledet. Jo lason aja. Rong asor aphan nangpachobai. Anke non 2020 pen ke regular pi ke pilo he. Pilo sitame hala dak card along ka-issue ke inut alongsi linphok. Linphok kali, inut alongsi ilinun thandetlo. Pen mo pen rong asar, ophong asar atum, pen bo gaonbura atum, ningje thanlo, hala Antyodaya pu along ke din 35. Din 35 along ke mame aphan ke edang pichot lin 15 thanpet. Mame aphan edang ra lin 5 pipo lin 10 thanpet. Jo lapuson ining kangsam si dokok. Lasi nelitum pini press meet do nangkok. Lasi nanglitum aphan nangchopha ke lasi. Lasi nelitum ke non ke ining ingsamsedetlo. Lasi nelitum lo kipi DC baideo aphan pilo, MP aphan pilo, along along pilo. Lasi laso alam aphuthak ahokpet council kachari atum kethe keding CM pen danglok, CM, EM, lapen ke DC kadokave atum ta laso alam aphuthak ke nangrapdun ra nangsaidun vek tu pusi choningrilo. Ansi neli lam kethe kangtonlo. পাঁচজন মানুহ থকাতে 5 কেজি কাটে। ইমানহে আৰু। আৰু কি আপোনালোক এতিয়া কি খুজিছে? মানে তাতেহে সঞ্জয় তিৰাং লগত ল'ব যাব নে ল'ব নাযাম? চব মানুহ নাযালেতো আমাৰ বেলেগে নাযাব আৰু। ইমানটো। কেইজন পায় চাউলটো? মোৰতো তিনিজনহে থাকে। 12 কেজি পায়। অ। 3 কেজি কাটে। অ, 3 কেজি কাটিছে। অ। মানুহ কম আছে না, 1 কেজি কাটিলে হয়। ঢেৰ মানুহ আছে, বাঙালী আৰু মণিপুৰী, খবৰ পোৱা নাই যে। 10 কেজি কাটি। খবৰ পোৱা নাই, এইটো কাৰণে হোৱা নাই। পাঁচজন থাকিলে এইটো 5 কেজি কাটে। এনেকুৱাহে, টুকুৰাহে মই। Anke ningkan isi pidunlo, amat anke lata amen nanglele angko puthot aningkan, pining aningkan si angko kipidun thulo, la-an si amen ke nangkelelo ne penang amen. Oh, la osomar atum aphan amen kethapdun pu ke ante nangledun phitphit lo ma? Pining si kethapdun lang, sopi aphan abang ke no pene 9 bosor avelang sopi ke. Amat lasi pining thapdunlo. Pining nangleji ne nanglele ne la-an ave. Ante mo pen hala punat kipu poisa pidun nang nang pu kan alo nang pidun ke. Pining ke pini lo 100 lo kipidun nang. Pining ningkan isi ne penang hani thapdun abang ke 500 lo. Anke 500 thapdunlo, anke pining ansi nangkele lang. Pining abang ke amen ledunlo. To, pini dak Mohongdijo Dong Karbi Arong nelitum lasang aputhak dak press meet kedo. Laso a press meet kedo nangkok, kachingvai nangkok ke nelitum la sang ahokpet pen long kelongji apot longledet, laso alam aputhak nelitum dak kachingvailo. Anke aphrang pini 2020 pen soselo. Kene laso dealer keklem ke. Aphrang pen klembomlo he. Hala abang neli tok dam lek thedetlo. Sitame hala keklem tik ahut ta chiklo jon nangpipo, chiklo jon abang ke kep chik nangpipedet. Lason. Anke arjupo choilo. O cooperative sang nangleledet. Jo lason aja. Rong asor aphan nangpachebai. Anke non 2020 pen ke regular pi pilo he. Pilo sitame hala dak card along ka-issue ke inut alongsi lin 5. Lin 5 kali, inut alongsi ilimin thandetlo. Pen mo pen rong asar, ophong asar atum, pen bordang bra atum, ningje thanlo, hala Antyodaya pu along ke lin 35, lin 35 along ke mame aphan ke edang pichot lin 15 thanpet, mame aphan edang ra lin 5 pipo lin 10 thanpet, jo lapuson ining kangsam si dokok. Lasi nelitum pini press meet do nangkok. Lasi nanglitum aphan nangchopha ke lasi. Lasi nelitum ke non ke ining ingsamsedetlo. Lasi nelitum lo kipi DC baideo aphan pilo, MP aphan pilo, along along pilo. Lasi laso alam aputhak ahokpet council kachari atum kethe keding CM pen danglok, CM, EM, lapen ke DC kadokave atum ta laso alam aputhak ke nangrapdun ra nangsaidun vek tu pusi choningrilo. Ansi neli lam.